mobilnya, cari solusinya di Venom Auto Garage Harapan Indah. Nah, sekarang ada mobil all new Grand Vitara, kita mau upgrade tentunya pakai produk Venom. Nah, pertama, kita lagi promo nih, ada prosesor VPR 3.6. Prosesor ini kita paketin include dengan controllernya seharga 600.000, kita kasih gratis ya setiap pemasangan prosesor VPR 3.6. Nah, kemudian kita upgrade juga untuk bagian speaker depan dan speaker belakangnya. Depannya menggunakan Exodus SC dan belakangnya menggunakan Exodus EX-SCC. Gimana hasil kerennya? Kita lihat aja ya. Pemasangannya plug and play, kabel set Venom semuanya. Jadi nggak usah khawatir tentang garansi dan keamanannya.